Bienvenidos a The Sound Experience Channel. Soy Andrea y te estaré guiando en esta sesión de meditación y relajación para poder canalizar y sacar todas las energías residuales al final de tu día o al inicio de uno nuevo y poder llenarte de vibraciones positivas, paz y bienestar. Empezamos. Namaste, queridos buscadores de paz interior. Hoy les invito a embarcarnos en una meditación que nos conectará con las profundidades del océano y la tranquilidad que yace en nuestro interior. Encuentra un lugar cómodo y tranquilo en tu hogar, donde puedas sentarte o acostarte en una posición relajada. Cierra los ojos suavemente y comencemos este viaje hacia la serenidad. Mientras te acomodas, permite que los sonidos suaves y rítmicos de las olas del mar que fluyen en el fondo te guíen hacia un estado de relajación profunda. Siente cómo cada ola trae consigo un susurro de calma, abriéndote camino hacia tu espacio interior de paz. Dirige tu atención hacia tu respiración. Observa cómo inhalas y exhalas, siguiendo el ritmo natural del flujo y reflujo de las olas. Imagina que estás inhalando la frescura y la vitalidad del mar, y al exhalar, estás liberando cualquier tensión o preocupación que puedas llevar contigo. A medida que te sumerges en esta meditación, visualiza la vastedad del océano extendiéndose ante ti. Imagina el azul profundo del agua y la inmensidad del horizonte. Siente cómo este paisaje te envuelve, permitiéndote sentirte parte de la armonía y la paz que el mar representa. Ahora, lleva tu atención hacia tu corazón. Imagina una luz cálida y dorada en el centro de tu pecho. Esta es tu luz interior, tu esencia más pura. Con cada inhalación, siente cómo esta luz se expande, llenándote de amor, comprensión y aceptación. A medida que exhalas, permite que esta luz disuelva cualquier resistencia o tensión en tu interior. Deja que tus pensamientos fluyan como las olas, entrando y saliendo de tu mente sin perturbarte. Si alguna preocupación surge, imagina que la sueltas, permitiendo que sea llevada suavemente por las olas del mar. Regresa tu atención a tu respiración y a la luz radiante en tu corazón. Vamos a cultivar la gratitud en este momento. Piensa en 3 cosas por las que te sientes agradecido en tu vida. Puede ser algo simple, como el aire que acaricia tu piel o los sonidos de la naturaleza que tienes el privilegio de escuchar. Siente esa gratitud llenando tu ser, como las olas que llenan la orilla del mar. Ahora llevemos esta sensación de calma a cada parte de tu cuerpo. Comienza por los pies y gradualmente dirige esta sensación hacia arriba, pasando por las piernas, el abdomen, el pecho y los brazos. Siente cómo cada músculo se relaja, como las olas acariciando la arena. Continúa respirando conscientemente, inhalando la energía curativa del mar y exhalando cualquier tensión que puedas estar reteniendo. Siente cómo estás enraizado en el presente.
conectado con el flujo constante de la vida. A medida que esta meditación llega a su fin, comienza a traer tu conciencia de regreso a tu espacio físico. Siente el apoyo del suelo bajo tu cuerpo y las sensaciones en tu piel. Abre tus ojos suavemente cuando estés listo. Lleva contigo esta sensación de paz y serenidad a lo largo de tu día. Recuerda que siempre puedes regresar a esta meditación para encontrar calma en cualquier momento que lo necesites. Namaste, y que las olas del mar sigan guiando tu camino hacia la tranquilidad interior. Gracias por haber estado en esta sesión de relajación. Gracias por suscribirte a The Sound Experience Channel y compartir nuestro contenido. Me despido de ti por ahora, deseándote infinito bienestar y prosperidad en tu vida.